I slept like a rock due to fatigue from the East-West exchange war. I guess I slept for about 8 hours. Miyako started stretching right next to me. I was wondering where that sweet smell was coming from. I guess she snuck through my trap during the night. You're starting to get more extreme. だってヤマと誰とも仲良くなってないし、フリーの男に猛攻撃を仕掛けて何が悪い？好きだ。I leapt to the side to avoid Miyako's tackle. That's one hell of a way to court someone. Let's stay as friends. 相変わらずきっぱりと言いなさる。ヤマと、テレビ見るんだろ？そろそろニュースだよ。Oh yeah, I'll go wash my face. 布団は僕が愛情を込めて畳んでおいてあげるよ。Put Miyako away for me while you're at it. クッキーは私にそんなことしないもんね。ね。They're so close. Washing face. I feel refreshed. Good morning, everyone. The others return my greeting.Oh my, Raiko-san, you look beautiful today. いい子だ。特別にヨーグルトつけてあげる。Raiko-san, Raiko. あ、ズリー！ Raiko-san、マジハリウッド女優！若い男にモテるモテる。エグゾイルナンバーワンのイケメンテラちゃんと。Oh yes, the dude from the, exchange war. ユキヒロアナがお送りするニュースでドゥーン。Ryuzuji, huh? He's acting pretty normal even though he was taken down by Hakuro last night. どこの局でも武士道プランのことで持ちきりですよ。新聞も一面だぜ。見てみろ。よく記事間に合ったもんだ。It really is the headliner. After looking at the newspaper, I say, Yoshitsune looks cute.Gensan, your name is Minamoto too. Chris, you should read the papers. Hold on. Let's do all three of them. Start with Chris. Chris? Did you read the newspaper? You should read it sometimes. 日本の勉強にもなるし、見ているぞ。テレビ欄。I expected that somewhat. 今朝から世界を激震させている。Hold on.Gin-san, your name is Minamoto too. つーかむしろこのマンモス校で今までダブらなかったのが不思議なぐらいだぜ。He's actually right. That's a common last name. It should be more of a common last name. Yoshitsune looks cute. Uchiwakamaru looks adorable. She looks cute. でも Miyako の方が可愛いだなんて。たくましいね、ミヤコ。Please. 今朝から世界を激震させている武士道プラン。具体的にはどういうことかと言いますと、テラちゃん。世界最大の財閥と言われる九鬼は本日未明、源義経、武蔵坊弁慶、那須与一ら過去の英雄を現世に転生させたと発表した。これが騒ぎの原因だな。Reincarnation. An interesting prospect to be sure. 現在総理とテレビ電話がつながっています。総理、お忙しいところすいません。転生とは何なのでしょうか? Exactly what it says, reincarnation. つまりクローンだな。クキー財閥は一クローンに20年ぐらい前から成功していたんだろう。Fucking crazy, isn't it? クローンが出てくる漫画や映画を見たことありますが、まさかそれが現実になるなんて。よく義経の遺伝子情報が手に入ったものですね。クキ財閥はあくまで過去の偉人を転生させるだけであり、
通常のヒトクローンには着手してないと明言しているが、Right. こいつは倫理、技術両面で世界が揺れることは間違いないわな。俺もより忙しくなるから失礼するぜ。総理、わざわざありがとうございました。義経さんたちは川上市の川上学園が本日から受け入れるとのことです。ここは武士の末裔も多いでしょうから、みんな大喜びでしょうね。Obviously. That's the most logical place for them to go. 川上と聞くと下半身にトラウマが。Uh-oh. 何？テラちゃん。また浮気したの？ Uh-oh. 生放送。生放送だ。ユキッチ。What the hell is she doing? Choking the hell out of him? まあ、あの町は破天荒だから軽く受け入れるだろう。And he didn't really cheat on you on purpose. That Hagarok just grabbed him. 武器関連企業の株価の動きも注目されます。Yeah, you can't look cute now. Everybody just watched you strangle somebody on live TV. Where he turned off the TV. I guess that means that we'll be studying with Minamoto Yoshitsune and the other superheroes. 随分と熱いプランだよな。退屈しないにも程があるだろう。2012年の大河が源平ものなのもこの話を MHK が嗅ぎつけたからって話さね。Oh? Ah, I remember there being an announcement about the context of the next few years of 大河. まあなんだろうと仲良くしてやんなさい。もちろんだ。共に学び競おうと思う。I bet they'll be in the S class. そうか。これからは機械の時代と思ったけど、それにはもうちょっとかかりそうだね。In science fiction, the era of machines is usually a terrible time. なんでそういうこと言うんだよ。僕は人間に親しみを持ってるのに。Because it always starts with a friendly robot. 許せないよ。久方の光のどけき春の日、静心なく。Put that away. I'll be on my way to school. Meanwhile, in Kawakami City, somewhere in the Kanagawa Prefecture, everyone from the Shimatsu dorm is walking to school. Takuto-san, 体に何を吹きつけてるんですか？モテ 120% って香水、異性をクラクラさせるらしい。ガクトはいつになってもキャラがぶれないね。確かにクラクラする。磯のような匂いが強すぎて。ネットでラスト100個って言うから小遣いプラスヤマトに金借りてさ、全部仕入れたんだ。 That's what you were borrowing that money for? You're going to pay me back, right? 引き目を実証してからみんなに高く売りさばこうと思ってな。ガクト、You would be popular if you applied that passion somewhere else. 入ろう。あの源義経たちが学校に来るんだぞ。ちょっとテンション低すぎじゃあらしませんか。いつもと同じに過ごしすぎだろう。俺なんか楽しみすぎて飛び跳ねちゃうぜ。キャップバックフリップEffortlessly。 いや、キャップは思った通り元気になってるね。どうもろ。お前は週刊ジャソプ読んでマイペースだな。Weekly Sonin. 川上では何が起きても不思議じゃないからね。今回も偉人のクローンか、何でもありだねって感じ。住民もいつもと変わらない雰囲気だ。慣れたものだな。じゃあクリスやマヨッチが口数少ないのはなんでだ？昨日とは風が違うというのかな。ピリッとくるんだ。Gives you a chill. それはつまりどういうこと？She's probably feeling the instance that's going to happen pretty soon. 夕べのうちに強い奴が何人も町に入ってきて、川上に陶器が満ちてるって意味なんだぜ。 Right. That doesn't sound good. Are you detecting it too, Miyako? なんとなくね。クリスの風が違うって表現わかるな。弁慶が男なら絶対パワータイプだよな。俺様黙っちゃいられねえぜ。力比べで勝負してやる。逆に女版の弁慶って想像できないね。Oh, you guys are in for a treat. きっ
っと俺様の母ちゃんみたいなゴリラだぜ。うげー。Nope. そういや、ワンコはどうしてんのかな。やだー。うわ、川から出てくるとか新しいね。我ながらびしょびしょね。Wanko shakes her body, drying herself like a dog. どうした？川に入ったって食い物落ちてねえぞ。違うわよ、鍛錬してるの。重り背負って玉川下りよ。かつ水中にいる外来種の数を確認するバイトね。Good girl, you're helping nature while training. 褒められたわ。Adorable. I'll praise you a lot if you do good things. じゃあ私もっといいことするわ。なんだか親子みたいですね。お父さん、あなた、来世でもあなた、前世でもあなた。微笑ましいけど、そろそろ切り上げて投稿しないと。おっと、そうだったわ。そじゃあ後でね。1、2、3、着水、とりゃー。 Wanko jumps back into the river. 天から美少女登場。 Nissan falls from the sky this time. この姉妹、普通に現れようとしね。みんなが見えたから大ジャンプして合流しに来たぞ。安心しろよ、ね、みんなに下には見えない角度で飛んだ。 You're so modest. Good morning, Nason. お姉ちゃんちょっとハイなんだ。まあ格好のバトル相手が来たからね。ああ、美少女らしくゾクゾクしてきたぞ。 What? 遠目で見てたけど、女子常は相当な使い手だよ。さすがは日本が誇る英雄。ぜひともお相手願いたい。待っていたぞ、川上桃よ。俺は西方十勇士。That's my boy, the oil wrestler. てめえ、南おしゃまんべ。全然違うわ。超ソカベだ。超さんとでも呼べ。交流戦で不本意な負け方をして名を下げちまったからな。You got lit on fire and then kicked into the river. 武神を倒して名誉挽回というわけだ。朝のホームルームまであんまり時間ないけど、勝負は応じるまでだ。生きてるって感じする。そうなるよね。Obviously. さあ、俺のオイルレスリングでぬるぬるにしてやろう。私がそんな技にかかったら、川上桃代が寝取られたって学校の掲示板が炎上してしまうだろう。よってここは師団で打ち抜いてやろう。What did she just do? The air bullet, which was created by manipulating the wind with her hands, strikes her opponent. As Nason bows to the enemy, people start cheering. Momo-senpai, today is a beautiful one. There's a lolly in there. Manga de hatta waza o jissai ni tsukau toka, sasuga senpai da ze.照れるな。ん？美少女センサーに反応？なんだあいつら。見たかり。おお、リー and Stacy。危険な存在だな、桃代は。ステイシー、ハンバーガーの食べ歩きは行儀が。にしてもロックな街だぜ。最高で最低だ。あたしらが歩いていてもみんな写メも撮らないってのは相当だぜ。Oh. 異質な者たちに慣れているんでしょう。さあ、学校へ。Interesting. I love these two. They're adorable to me. リーもポテト食えよ、ほら。アメリカに行きようぜ。会話が成立する努力を望みます。Well, first of all, Lee is Chinese, so what the hell are you talking about? Let's be American. Fuck! お前これ以上どこ痩せるってんだ？スマートなほど暗記が所持できる。暗記しましたか？おお。しかし、今年の夏も暑くなりそうだな、こりゃ。
ギャグに反応ぐらいしてください。クキのメイドたちか、今日はやたら目につくな。 Well, yeah. あいつらは決闘に応じるってタイプじゃないな。実にお見事な技。戦うあなたは私の母のように美しい。 Mama's boy。 誰だお前は。いきなり格好からしてお前もクキか。いかにも。急いでいるので正式なご挨拶はまた改めて。なんか新顔が多くなって余計ワクワクしてきた。 Of course you are, Shoichi. I have a bad feeling about this. During the morning homeroom, there was an assembly for the whole school. みんなも今朝の騒ぎで知っているじゃろう。武士道プラン。The principal starts his explanation in front of the entire student body. この川上学園に転入生が6人入ることになったぜ。Everyone starts chattering after they hear the principal's announcement. 確か武士道プランの人数は3人じゃなかった？まだ他にいるけ？イケメンけ？ジュルリー。No. 武士道プランについての説明は新聞でも見るんじゃ。重要なのは学友が増えるということ。仲良くするんじゃ。競い相手としても最高級じゃぜ。何せ英雄。Hero。確かに。英雄たちと切磋琢磨できれば驚くほどのレベルアップにつながるはず。先人に学ぶの究極系だな。武士道プランの申し子たちは全部で4人じゃ。残り2人は関係者。まず3年生 3S に1人入るぜ。ほう、私のクラスか。物好きなやつもいるものだな。 Yeah, interesting。 なんだ、 S クラスか。私たち F 組には来ないのか。残念です、オーロー。しかしこの時期に S とは随分な学力です、オーロー。それでは、ハザクラ清楚、挨拶せい。清楚さん。The girl steps forward after Tenzin calls her up. She slowly walks towards the stage. これはこれは、なんという清楚な立ち振る舞い。Mm-hmm.All the males in the audience utter a combined "Oh!" こんにちは。はじめまして。葉桜清楚です。皆さんとお会いするのを楽しみにしていました。これからよろしくお願いします。After she bows, the boys start cheering. やべえ。名前からして清楚すぎるんですけど。なんか文学少女ってイメージだね。いい感じ。すげえ。宴にグッズ出したら価値は間違いなく SR。 なんだよ、かわゆいのに S クラスとか。 F に来てくれ。Some of the girls were cheering as well。 みんな色めきたっちまって。もねえか。 I mean, a cute girl is a cute girl. Everybody's gonna cheer for that。 はいはい、気持ちはわかるけど静かにね。学長、質問があります。人口の前で大胆なやつじゃの。言うてみ。Yeah, there is one big mystery about her. ぜひ、スリーサイズと彼氏の有無を。Oh my god, monkey. 人口の前でこの俗物が。みんな、私の教え子がすまん。アホアホかい。まあ確かに、いいサイズは気になるね。You old bastard。おい、ジェジェ、死ね。皆さんのご想像にお任せします。かわいい。ああいう恥じらいは素敵ですね。That isn't cute. That is definitely cute. 若まで大はしゃぎだこと。Our boy Thomas swings both ways, so of course he's getting excited. テンション低いね、この男は。残念ってさ、言うたら女としてもう腐ってるじゃん。The only thing rotten here is your big ass head. やっぱり女は小学生待てだろう。変な意味じゃなくて、それ以上はなんていうか、さようならだよね。腐ってるのは純の頭だよ。この子持ちたい。Exactly。ひどいわ。そうだい、真面目にやってください。すまんすまん、ついの。That is not okay。
葉桜清楚という英雄の名を聞いたことがなかろうみんな。Yeah, I haven't heard of any historical figure like that. いないのね。知らなくてビクビクだったわ。There actually is one, Wanko. That's common sense. ヤマトの佐渡な冗談だよ、ワンコ。よかった。お仕置きされるかと思ったわ。I heard way too trained. これについては私から説明します。And that is the reason why he never had a dog, because he had Wanko. 実は、この3人と違いまして、誰のクローンだか自分自身ですら教えてもらってないんです。葉桜清楚というのは、イメージでつけた名前です。It's a big secret. そうなのか。自分が誰だかわからねえのか。25歳ぐらいになったら教えてもらえるそうです。それまでは、学問に打ち込みなさいと言われてます。で、彼女は一体誰のクローンなんです、ヒデオ。Well, ヒデオ knows, of course. 我が友トーマよ。彼女は、oh, he doesn't know. 誰も知らぬのだ。Oh, so it is a big secret. おお、人類の宝であるクキヒデオが知らなくていいのか ?The treasure of the world? 正体が誰であろうと、葉桜清楚は葉桜清楚でよい。It's a big mystery who she is. そいつはごもっとも。私は本を読むのが趣味なんです。だから、清少納言あたりのクローンだといいなと思ってます。清少納言か。そうなら確かにイメージ通りだよね。But I wouldn't... Is he a hero though? しかし存在感ある人だな。大勢の前で声もよく通る。Yeah, she's actually very, very powerful. Maybe the reason why she wasn't announced on TV was because her identity is unknown. みんなテンションが上がってきたようじゃな。よいぞよいぞ。2年に入る3人を紹介じゃ。全員がニエスとなる。ほう。こなたたちのクラスとは命知らずのやつ。まず、源義経。武蔵坊弁慶。両方女性じゃ。オッケー。マジで弁慶女バージョンかよ。You will see. And you will enjoy, my friend. 僕みたいな体格の人なのかな。First of all, she'd be super strong, so she'd be like Momoyo. 誰が得すんだよ。ノサンキもいいとこだろ。では、両者、登場。Two girls walk onto the stage. We met one of the girls during the East-West Exchange War. And the other girl is... こんにちは。一応、弁慶らしいです。Fucking gorgeous! 結婚してくれ死に様を知った時から愛してました Oh, God. あんたらアホの極みだわ。Double standard much? しかし、なんてんの清楚とか見ちまうとあたいら自身汚く思えてきてさ is that your other side awakening? 今度はあんな色気あふれるの来ちまって死にてき Oh, that's what you meant 本当にねなんだか自信なくしちゃうよ I mean, you're still cute, so what are you talking about? ヨシツネちゃん、落ち着いて大丈夫義経はやればできる。よし。源義経だ。性別は気にしないでくれ。義経は武士道プランに関わる人間として恥じない振る舞いをしていこうと思う。よろしく頼む。うおー！こちらこそよろしくだぜ！女なのを気にしない。俺たちにとってはご褒美だぜ。It's better for a man's hopes and dreams.The cry of the male students shook the earth. 気持ちのいい挨拶だな。話が合いそうだ。Indeed. I thought you were like that when I first saw you. なんだ今は違うとでも言うのか挨拶できたぞ、ベイケー義経、まだマイク入っている。失礼。緊張しすぎないことだね。しきりに反省する。ジャシー諸君。次は武士道プラン唯一の男子じゃぞ。ほう、女子ばかりでは味気ないと思っていた。まあ、これが問題児なんだけどな。Oh, don't be doing my boy like that. ニエス、
夏の夜市出ませい。It's a pretty boy. Yoichi would mean that he's an archer, Miyako. 女の子じゃないなら弓使いでキャラかぶりもあり。どんな男だ。誰やヒロみたいなやつだったら爆発しろ。Everyone gulps, waiting for him to show up. なんだ、出てこねえじゃねえか。He's not showing up at all. 照れているのかの。Yoichi。Yoichi さん、怖がらなくて大丈夫ですよ。やさしいんだよな。ニエフの委員長。いちいち反応しないでください。刺しますよ。あれ、どうやらいないようですね。おお、いきなりサボりとはユニークなやつですな。サボり？それは感心しないな。He's not skipping school. He's on the roof. 団体行動を乱すのは良くないと知りなさい。Everyone starts talking. ヨイチは何をしているんだ？港の我が。後でアルゼンチンバックブリーカーだな。ああ！ The boy is just lying around. くだらねえの。卒業するまでの付き合い、慣れ合いに意味あるのか？人間は死ぬまで一人なんだよ。ヨイチ、fighting style bow, personality 中二病。みんな聞いてくれ。今ヨイチはたまたま来ていないが。その、テレヤで難しいところもあるけど、ヨイチはいいやつなんだ。だから、これで怒らないで、ヨイチと話してやってほしい。いない件は、ヨシツネが謝る。本当に、すまなかった。Actually, it would have been nice if Yoichi came as a small kid. He looked small, but he was actually an adult. That would have been hilarious. Yotsutsune lowers her head in front of everyone. ヨシツネさん。She's like you. だからみんな、ユキエ。ヨイチと仲良くやってほしい。I'm gonna say she's like Miyako. I'm gonna say she's like Yuki. おいしい。おい、ひょうたんが気になってたが、後ろで弁慶が酒飲んでるぞ。She's not. She's drinking Kawakami water. 弁慶、我慢できなかったのか？申し訳も。これはみんな飲んでいる Kawakami水で。酒ではない。なんだそうか。で、川上水なら飲んでいいわけじゃないぞ。川上水はノンアルコールの水だが、場で酔える。It's not alcoholic。さすが小島先生。死活問題だからきっちりしないとね。皆さん、すいません。私はとある病気でして。Lion。こうして時々飲まないと体が震えるのです。なんだそうなのか。なら仕方がないな。Chris, you're way too gullible. っていうかそれは、空気読めよモロ。いいんだよ、美人なら川上水ぐらい。Kawakami water is fine even if she's not pretty. それにしても特別待遇すぎる気もします。その代わり弁慶は成績が学年で4位以下なら即退学で構わんと念書ももらっておるしな。Yep. じゃからテストで4位とかだったらさよならじゃ。So she's not getting any special treatment whatsoever. In fact, it's getting harder on her. これ以上は。わかってる。そもそも今飲んでるのはわざとだし、全校の前で一度この姿を見せておく。こういう人間だと認識してもらうといつでも好きな時に飲めるわけで。無用に敵を作っているようで、義経はハラハラだ。It's not gonna happen. 競争意識を刺激しているわけ。よしとして。常に学年3位以内？ようもそんな大口叩けるの。Really now. さすがは偉人のそっくりさんだね。優秀だ。弁慶って頭がいいイメージはないんだが。Really now. それでもこの学校なら行けると踏んだのでしょう。おお、それはそれは本にいい度胸じゃ。引きずり落としたくなると理解しなさい。確かに弁慶に勝ったって響きはかっこいいよな。お、早くもライバルし、プランの効果が出ているな。いいぞ、どんどん競って。 You guys are all gonna get destroyed. I'm just telling you all now.It's not even a contest. Benkei will destroy you physically and
academically. あとは仲良くやってくれりゃ万々歳だ。なんだか、みんなに不快感を与えたかもしれないが、仲良くやっていきたい。よろしく頼む。Three gorgeous women. Yoshitsune bows deeply. Hazagara senpai gracefully bows her head. Benkei simply raises her hand. あとは武士道プランの関係者じゃな。共に一年生。お友達をゲットするまたとない好機ですね、松風。イエーイ！寂しい心を狙い撃ちしてるぜ！I love how Io is just smiling right there next to her. 二人とも 1S じゃ。さあ、入ってくるがよい。My Yuchi's so cute. 私のクラスね。使えそうなやつだったら部下にしようっと。お、なんか行儀良さそうなやつがいっぱい出てきたぞ。あれは高名なウィー交響楽団。なぜこんなところに。Hey, watch it!The people who appear next, I mean, starts playing their trumpets. Instruments. I don't know why I said trumpets, that was instruments. この雰囲気、なんだか嫌な予感しかしないわ。You've been around too much. Suddenly, noise comes from behind us. When we all turned our heads, wondering what was making the noise, there was...Brain. Oh my god, this is hilarious. Vale, 天元である何を隠そう、我の妹である。We all fucking know。わかっとるわ。それ以外何があるというのじゃ。クキが二人も揃うとはカオスすぎる。見た瞬間に心が震えた。圧倒的カリスマ。ああ、お前にとってはそうじゃろうな。自分が恋に落ちる瞬間を認識してしまった。She walked proudly up to the stage. 我の名前はクキモンシロ。モン様と呼ぶがいい。我は飛び級することになってな。武士道プランの受け皿になっている川上学園を進学先に決めたのだ。そっちの方が護衛どもの手が分散せんからな。我は退屈をよしとせぬ。一度きりの人生、互いに楽しくやろうではないか。ふはははすごく強烈な人が来たね。She is a cookie after all. 寂しいという概念が存在する人なのでしょうか。No. Yeah, I mean, yeah, and the differences actually. It does in a different sense. おいジュジュ、もう一人の転入生はどこだ。さっきからモンちゃんの横におるじゃろ。おいおい、やっぱりそんなオチなのか。It's actually ridiculous. そうだな。自己紹介しておけ。新しく1年 S 組に入ることになりました。You are an old ass man. ヒューム・ヘルシングです。皆さんよろしく。そんな老けた学生はいない。Exactly. ヒュームは特別枠。モンちゃんの護衛じゃ。別にクラスに入らなくて教師でもいいのにね。Exactly. そんな年配の方が来ても話題もありませんよ。お嬢さん、こう見えて私は。ゲームなど好きですよ。スプライト型機体が私のロボです。それ PC98 のゲームじゃねえか。何年前だよ。That's real fucking old, actually. 今のじいさんがヒューム・ヘルシングと。Yeah, the demon. 強いです、オーロ。強いなんてもんじゃないぞ。クキ家従者部隊のゼロ番だ。だが、想像しているより強くは、お年かな。I wouldn't say that. お前はもう死んでいる。何？ストライカーとしての筋肉が足りないぞ、川上桃よ。いつの間に後ろに？Instant. 大体わかった。
お前もまだ赤子よ。Dude, she can still destroy you in a fist fight, so I wouldn't say that. 消えた？ここで僭越ながらご挨拶させていただきます。なんだあのご老人、いつの間に壇上に。スピード。私、クキ家従者部隊序列3番クラウディオ・ネーロと申します。私たちクキ家の従者は、モン様の護衛と武士道プラン成功のため、ちょくちょく川上学園に現れますが、どうか仲良くしていただきたい。 I like Claudio. The guy is actually pretty awesome. ちなみにクラの好みはふくよかな女性だ。未婚らしいので、惚れたやつが口説いていいぞ。He like him girl. He like his girl plump. This is why I love my dude. ご解説ありがとうございます、モン様。He loves his plump women. さすがモン。堂々としたものではないか。ホームルームもサボって遊びに行くか。コミュニケーションは大事だと私の母が言っていました。Oh shit。 桐山与一君、校庭を見てください。ここの女子はレベルが高い。 He's not wrong。 もちろん私の母には遠く遠く遠く及びませんが。 We don't need to know that。 相変わらずマザコンだな。 Yep。 恋の一つもしてみたらどうですか。恋？くだらねえ。性欲に服着せただけの表現だ。君のそのニヒルっぷりも相変わらずですね。まあお茶でも飲んでホームルームには出ていただきますよ。俺が嫌と言ったらどうなる？こうなります。あお、なるほど、実力行使と。いいだろう、出てやる。さすがに3対1では手加減できんからな。はあ、何を言ってるんだあのバカは。男にはこういう時期があると聞く。めんどくせえ年頃だこと。 During homeroom, a new wind is blowing through the whole world school. 1C というわけで、私があなたたちの担任になりました。 It's the dude who got drop kicked by Tsubame. カラカルゲールです。よろしくお願いします。悩み多き Boy and Girl というわけでって、どういうわけでしょう、松風。わからねえ。この全米チャンプ、つい数日前に負けたって噂だけど。私はまだまだ未熟だと知りました。なので、初心に帰って、一から鍛え直すことにしたんです。それで、武士娘が集まる川上学園に身を置いたと。Yes! 教師のお誘いの話はいただいてまして、正式にお受けすることにしたんです。これはすごい補強だね。弟のゲイツさんは天才だけど、兄のゲイルさんも頭がすごくいいんだよね。 All right. He is the older brother of Bill Gates. ベインもこれくらい的確な補強してくれたらな。お友達になるのは無理ですかね。いや、諦めてはダメです。俺たちにだんだん心を向いてくるようにしようぜ。ギャー、まゆずみさんが一人でまたバツバツ言ってる。最近少しはマシになってきたのに。怖いよ。What the fuck? I don't understand that. What the hell is happening? 1S。 改めてよろしくな、皆の者。ちょっと待った、プレミアムタイム。早速質問か。許す、モーセ。私は武蔵小杉、ここのプレミアムの院長よ。よろしくな。愛称でムサコスと呼んでやろう。そんなあだ名いらないわ。いくら茎であろうと従ってほしいルールというものがあるの。それは私がリーダーであるということ。 That's not a rule。 断る。茎は自分にしか従わぬ。なんと。我は支配者、クラス一つぐらいは掌握せねばな。じゃあ決闘あるのみね。受けて立とう。まずは能力を示さねばな。私も決闘をお願いできますかな。茎だからって特別扱いしませんぞ。あちきも、従うにしても弱い相手は嫌でありんす。We'll see。 編入初日からその気の強さ、
嫌いじゃないわ。でもそんなあなただからこそねじ伏せたくなるの。みんな負けず嫌いだからどんどん参加表明してくるわね。負けず嫌い大いに結構。骨のある部下は頼もしいわ。大久保、得意な競技は何だ。それで戦おう。おや、私の名前をご存知なのですか。教室に来る道すがら名簿と席順は確認した。では将棋で決闘をお願いしますぞ。あちきとは1500m 走で勝負であります。 Oh shit. The 1500m race. ジューシーな料理で勝負よ。負けないんだから。ようこそ見事に貧乳。お前飛び級、俺ヘビー級。打たれ勝負のチクラッチュ。みんな本当に遠慮せず得意分野ぶつけてくるわね。どう？これだけ広いジャンルを対応できるとでも。負けましたぞ。なんという攻撃的な将棋。Well, I'll be damned. もう将棋勝負終わってる？負けたでアリス。見た目に反し、なんという俊敏さ。She's fast. She is a cookie. 何これ？こんなフォカフォカしたフォカッチャ初めて食べたわ。乾杯よ。 One is gay. That's fucked up.お前美声、俺らせ、素敵な歌声素直にこうさ、ごちそうさ。全員次々と負けていく、なんてやつ。汗をかいたわ。みんないい腕をしているな。ムサコッシよ、何で勝負する。我は何でも受けるぞ。まあ飛び級ってことで外角じゃハンデあるかもだけど、ここは戦闘提案するわ。構わぬぞ。暴力も時には歓迎だ。力を示す意味でな。よく言ったじゃない。 You're about to get destroyed. ひとつ断っておこう。スポーツではなく戦闘となれば、今までとは地と状況が異なる。Oh. 早速行こうよ。我の部は少々お前たちとは異質なもので。くらえ、プレミアムスラッシュ。撃退。お、A kick as sharp as a knife attacked Koizuki. 警告が遅かったな。すまぬすまぬ。うっそー、あの小杉が天井に突き刺さって気絶してるわ。モン様は姉のアゲハ様と違い、完全な武闘派ではありません。戦闘となれば私が自動的に守りますので。なんだか過保護な感じで水がゆいところだがな。スポーツでの勝負ならば手を出しませんので。 With her amazing skills and her bodyguard's overwhelming strength, Cookie Momoyo, I mean Monshiro, took over 1S on her first day. 3S was in the midst of cheering. 短い間ですがよろしくお願いします。 Yeah, Kazakura Seisho bows gently as she smiles nobly. いやー、受験で身も心も大変な時に清涼剤だ。川上学園はツンツンした子ばっかりだったから、清楚な君は大歓迎だよ。 Really? 文学少女万歳歳。ありがとうございます。すみません、得体が知れなくて。京極彦一だ。君の生い立ちは朝礼で聞いた。正体が誰であろうと、君は君、私たちは気にしない。自意識過剰にならぬことだ。はい、うん、笑顔が可愛いな。清楚ちゃん清楚だよ。趣味読書がこんなに合う子もいねえよな。こりゃ毛量の宴が熱くなるぞ。文学少女最高ゴー。3F。 というわけで、僕が君たちの担当であるゲイツだ。コンピュータ制作で世界的に有名なゲイツが教師とは。Tony is Bill Gates。 武士道プラン発動による教師の増員ね。川上桃よ、なんだか不満そうだね。 S クラスとかは女の子補充しているのに、なんで私たちのクラスはこんなギリギリなのが来るのかなと思いまして。何、
僕とゲール兄さんのコンビはまだまだ修行が足りないからね。武士娘のデータをもらいつつ、その俺に授業してあげようと思って。それで私のクラスですか。やれやれ。成功の秘訣は目標を定めることさ。まあ、He's not wrong。 なんか名言チックなことを発言されたぞ。君たち二人？まだ一人か。データさえあれば兄さんはさらに強くなれると思うんだ。有名人がクラスの担任なんてすごいな。サインねだっても怒られないかな。 He will not。 データを取る二人って私とユミ、それとも会長？はぁはぁはぁ、私はアリエル。カップクラブ。義経と弁慶、良い血だ。皆転入生とは仲良くするんだぞ。緊張することはないぞ、弁慶、良い血。義経こそリラックスして。Exactly。わかっておるが、英雄を名乗るからにはそれなりの力を示してもらわねばならぬ。我の名前を呼んだか。そのボケはいつ来るかと思ってました。我が友トーマはポーズをつけて何をしているのだ。ひたすら義経さんに流し目をしているのですが、なかなか反応してくれませんね。義経は真面目だから余計に緊張してしまうぞ。そう、私が相手です。弁慶、決闘です。来なさい。たく、両剣も勝負ふっかけるの好きだな。だるいな。だるい？不健全な表現はやめなさい。弁慶、コミュニケーションは大事だぞ。そんなこと言わないで、マシュマロ食べて頑張って。じゃあ軽く尺上で叩くから、それで吹き飛ばされなければ私の負けでいいよ。戦うのはめんどくさい。物草ですね。宇佐美先生を見ているようだ。It is。 おじさんと弁慶は余裕を持った人間同士、気が合うんだ。 Living leisurely。 決めつけないでください。年上は好みじゃありません。こいつ、せっかくおじさんが親近感持ってあげたのに。 Obviously he likes older women。 悪気って、ちょっと S の実力ってもん見せてやれ。つーか、会話のドッジボールがひでえ。 Exactly。 では私のような男はどうですか、弁慶さん。悪くはない。でもピンとは来ない。義経さんもそう緊張しないで。あ、はい。おい、なんだてめえは。慣れ慣れしいやつだな。あなたとも仲良くしたいと。 Watch out。 いろいろな意味で。 Watch out。Yeah, exactly. Move. 気をつけろ。Run away. お前は若の射程範囲内だ。というか、トーマの射程はほぼ無限大なのだ。Basically, he's gonna bumfuck you. You better be careful. そんな色めき立たないでくださいますか。決闘するならさっさとしましょう。おや、やきもちですか。Don't say shit like that. しばらくおとなしくしています。なかなか面白い余興が見られそうだな。それじゃあ、ぬるっと行くよ、軍人さん。来なさい。トンファーでガードした私はまさに堅牢。その防御力は古の城塞に匹敵。そーい。ウォー！なあ！一撃で廊下まで押し出すとは、トンファーがなければ危なかったということですか。Yep。The classroom is filled with chatter。ちゃーか、普通にすっげー強いな、おい。She's Benkei。なるほど、大したパワーじゃな。武蔵坊弁慶の名前伊達ではないわ。だが近距離こそがこなた必殺の間合い。 You're gonna get destroyed。 この腕のしびれ、今ので軽くか。面白い。認めていただいたようで何より。これからよろしく。Oh yeah, I forgot to mention, Margit is a bit of a masochist. では次は、義経が意を示す番だな。実は、皆に認めてもらうために自由研究をしていたのだ。玉川に来る野鳥の数の推移を1ヶ月単位でまとめたものだ。これを見ながら、義経と地球環境についても考えていこう。Somewhere off screen, a lone tumbleweed blew across a dusty plain.
あれ、なんだこの反応は。みんな冷めているぞ。だから言っただろう、義経。そんなことしても受けが悪いと。初めて聞いたぞ。あれ、そうだっけ、ごめんね。弁慶。ああ、その顔がいい。 That is not okay。 では、気を取り直して。まずカルガモが。ああ、義経、それ長くなりそうだからまた今度な。そろそろホームルームも終わりだからさ。カルガモ。なあ、でもまあ、よくこれだけ調べたわ。えらいえらい。ありがとうございます。ユニークな人が増えたと校内掲示板に書き込む俺。ジュンの立てたスレッド。 This is why Yoshitsune is my favorite, cause she's a goddamn smash. やめなさい。ところで1年も2年もS 組に人数が増えた分、S クラスの最大人数も増えたのであろう。ふい、ごもっとも。ぬるいの。こなたは嫌じゃぞ、席が余分に増えるなど。確かに、少数精鋭クラスであるなら徹底すべきです。ということで、3人入った分、3人落とすべきだと思います。もちろんこの3人が落ちるかもってことだね。うむ、対等な真剣勝負。これが我らなりの歓迎だ。誰もが落ちるのは自分ではないという自信がある。ブーム、なんだか申し訳ないな、義経たちのせいで。あ、そんな心持ちだと落ちるのは本当に義経になるよ。それでは武士道プランが物笑いの種だな。おお、万が一落ちたらリアル勧進帳ごっこだね。あれは弁慶が義経を叩くだけで、義経は痛い。それがいい。義経のそういう顔が見たい。That is not okay。 愉快な主従ですね。歴史でもこうでしたっけ。で、結局若的にはどれが好みなんだ。私は三人同時に愛することができる男ですから。俺は門様しか見えないね。もう彼女ならできる、幼女だけの国、ロリコニアの創設を。まあ、モン様は18歳以上だから幼女じゃないけど。ん、yep. まあ、我は和子との一筋である。みんなキャラがぶれんの。 Obviously. お前もロリコニア入国できるさ。2年で追放だがな。やかましいわ。あのね、このハゲはロリコンだから2人は安全だよ。 Oh, good lord. ロリコンとはなんだ、ペンケ。Something you don't need to know about. 病名だね。不治の病。中二病が可愛く見えるほどね。覚えた。大丈夫だったのかな、このクラスで。No. To F. 僕たちのクラスには誰も来ないんだね。食わない。ホームルーム中にカキピーを食うな。あ、すいません。つい口寂しくて。What? ビールが飲みたくなるだろう。発想がなんというか。Really? 誰がババ臭いだと。おぐし。うわっ、そんなこと言ってね。ただでさえうちのクラス問題児多いし。受け持ちの学生が増えたら先生大変け。義経たちが入るとなると S 組がまた強くなるわね。うわ、こっちのクラスに対する圧力が増しそう。仲良くしたいと言ってましたし、大丈夫ですよ。そう願いたいもんだ。これ以上騒がしいのは嫌だぜ。 Right. The Kawakami Academy is entering a new phase. And with that, I believe we should stop. So everybody, out of all the three girls, I mean, out of all the four girls we've actually been introduced to,Who do you like? Monshiro? Do you like Yoshitsune? Do you like Benkei? Or do you like Seisho? Tell me down in the comments who's your favorite girl. Well, anyways, this has been Hunter Rave Dragon. I hope you guys enjoyed this, and I will see all of you guys next time. Peace!